Mmawa wabwino, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Dzina langa Blessings Cheleuka. Poyamba nkhanizi, nayi mitu yake. President Chakwera watsegulira masewero a golf ku Country Club ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Khwimbi la anthu ku Blantyre linalandira President Chakwera pomwe amafika mu mzindawu dzulo. Ndipo mabungwe ena omwe si aboma apempha chipani chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kuti chipewe kufalitsa nkhani zopereka mantha pakati pa Amalawi pamene dziko lino likupita ku zisankho chaka chamawa. Takulandirani nkhani zathu. President Chakwera watsegulira masewero a golf ku Club Limbe mu mzinda wa Blantyre omwe cholinga chake ndikupeza ndalama zothandizira ophunzira osowa msukulu za ukachenjede za dziko lino komanso anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, mwa ena. Khwimbi la anthu linakhamukira mu mzinda wa Blantyre kulandira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera pomwe amafika mu mzindawu dzulo. Dr Chakwera ali mchigawo chakummwera kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu lipotili. Ndege yomwe anakwera Dr Chakwera yafika 9 koloko mmawa pa bwalo la ndege la Chileka. Omwe analandira mtsogoleriyu ndi nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, akuluakulu ena a boma komanso akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party, mcp. A Kunkuyu akufotokoza zina mwa ntchito zomwe mtsogoleriyu agwire mchigawo chakummwera. President Chakwera wafika mu mzinda uno wa Blantyre, kuno ku chigawo chakummwera, kumene akudzagwira ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo ntchito ina yayikulu imene atagwire ndi ija yotsogolera tsopano ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo za ulimi, ija amati AIP. Chaka chino nyumba zimene zifikiridwe kuti nyumba izi zithandizidwe mu njira zosiyanasiyana za malimidwe zikukwana 2 million 452,748. Nyumba zimenezi zilandira zipangizo zosiyanasiyana, kuyambira iyi ya fetereza, mbewu, mbuzi komanso mapulogalamu ena amene boma lakhazikitsa. Ndiye ndondomeko imeneyi ichitika Lolemba limene likubwerali kuja kuzalewa. Koma asanapange zimenezo, a President paja amakhala ndi ndondomeko ija yopanganso golf tournament chaka ndi chaka imene imathandizira kupeza ndalama zimene lero taona chaka chino akukakhazikitsa sukulu ija, sukulu zimene akumanga pogwiritsa ntchito ndalama zimene anapeza ku tournament imeneyi. Ndiye ichitikanso kuyambira mawali, kotero a President akhala nawo mwambo umene osewera nawo golf, komanso ali konkuno apezeka nawo kuja ku KUHeS, kuli program ina. Akhalanso pa Ngora Day, NGO Regulatory Authority Day, tsiku limene akumane kapena akhale nawo pa mkumano wa akuluakulu kapena wa anthu onse akupanga za mabungwe amene si aboma. Ndiye adakali kunoko a President apangapo zimenezi mwa zina kufikira paja pa 18 pamene tikuyembekeza kuti a President tsopano achoka kuno kumwera kubwerera kulilo kukagwira ntchito zina. Dr Chakwera wafika mu mzindawu patamveka mphekesera zochuluka m'masamba a mchezo zoti sakupeza bwino ndipo ali kunja kolandira thandizo. Koma Dr Chakwera atafika pa Clock Tower mu mzinda wa Blantyre, anatsika galimoto yawo ndikuyenda ndi mdipiti wa anthu, pena anathamanga komanso poonetsa nyonga anachita mafizo osiyanasiyana. President wa dziko lino akuchita zija amati ma push-ups. Apanga ndi Polankhulapo, nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu anati ndi zomvetsa chisoni kuti anthu akumamvera masamba a mchezo amabodza komanso kumafalitsa nkhani zamabodza. Iwo anati anthu akuyenera kusamala ndi nkhani zomwe amaona ndi kumva m'masamba a mchezo kamba kuti zambiri ndi zabodza. Uwu ndi uthenga okuti Amalawi azindikire tsopano kuti kunja kuno social media kapena za pa intaneti, ma voice note, za pa TikTok, si zonse zimene zili zowapindulira, chifukwa Amalawi tikamanena zoti kuli nkhani zabodza, kufalitsa nkhani zabodza, amaona ngatibe pena timangotsutsa. Koma Satana amachita manyazi, Mulungu amapeza nthawi yoti awayalutse anthu. Kotero kukanamizira kuti President Lazarus Chakwera akudwala zakayakaya, ayi, koma President Chakwera wafa ziwalo, President Chakwera wamwalira, ndi usatana waukulu, koma Mulungu amawachititsa manyazi, chifukwa President Chakwera amene watulukira apa payo sitinamunyamule akuchokera mu ndege, wayenda kuchokera mu ndege. Mtawuni muno wathamanga kuchokera Clock Tower kuja, jogging, ndipo kufika pa city, pakati pa tawuni pa, President Chakwera wapanga ma push up kuposa achinyamata amene anamuzungulira, kuphatikizene ndemo, koma President Chakwera wapanga ma push up. Kodi thanzi limene anthu anakanena kuti President Chakwera ali mu thanzi, thanzi lake nakhala lotani? Akatswiri oyankhulapo pa nkhani za ndale ati namtindi wa anthu omwe alandira President Chakwera ku Blantyre ndi chizindikiro choti anthu tsopano akukhutira ndi ulamuliro komanso ntchito zachitukuko zomwe Dr Chakwera akugwira, kuphatikizapo mchigawo chakumwera. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Padakale pano, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, Richard Chimwendo Banda, ati gululi likutanthauza komanso kuyimira chikondi ndi chikhulupiriro chomwe anthu ali nacho mwa mtsogoleri wa dziko linoyu. Mese Zamawa wafika ndi zambiri mulipotili. Kuchokera pa bwalo la Chileka International mpaka kukafika mu mzinda wa Blantyre, anthu anasonkhana kulandira President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera pomwe amafika mchigawo chakumwera. Pa Clock Tower mu mzinda wa Blantyre, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera analandiridwa ndi khwimbi la anthu omwe anasonkhana pamalowa. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Richard Chimwendo Banda, omwe anali mu gulu la khwimbi lomwe limalandira mtsogoleri wa dziko lino, wati khwimbi la anthuwa likutanthauza kudzipereka komanso kudalira komwe anthu ali nako pa mtsogoleri wawo. Zidziwa kuti tikamakamba za Chakwera timakamba za pawiri, mtsogoleri wa dziko komanso mtsogoleri wa chipani kwathuku. Zikuonetsereni poyera kuna kuti ngati mtsogoleri wa dziko, Amalawi akumukonda, komanso ngati mtsogoleri wa chipani, chipaninso chikumukonda. Zikuonetsereninso kuna kuti ngakhale patapezeka anthu awiri atatu pamene akugwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana kufuna kufalitsa nkhani zabodza, kufuna kumnamizira mabodza ochuluka, Amalawi a tsiku la lero anazindikira kuti awa ndi abodza. Ndi chifukwa kuti ngakhale anthu azikambe kwambiri zabodzazo, Amalawi kumabwerabe kudzamkondabe Chakwera ndi kumuonetsera chikondi. Chachiwiri nchonena kuti zikufuna kuonetseranso kunena kuti zimene akupanga Chakwera mdziko la Malawi zikuwapatsa anthu tanthauzo. President amene amavomera pakakhala mavuto, amakhala ndi Amalawi mukakhala mavuto, komanso amapeza njira zofuna kuthana ndi mavuto, ndiye zikuwapangitsa Amalawi kuti akhale ndi chikoka ndi president yu. Ponjezerapo, a Chimwendo Banda, omwenso ndi nduna ya zamaboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, ati Amalawi tsopano azindikira kuti President Chakwera ndi mtsogoleri wamasomphenya komanso yemwe wayika chidwi posintha dziko lino. Ndi president amene akati agawe zitukuko mdziko sakumayang'anira kuti kodi awa amachokera kuti, ndimachokera kuti, kapena otsatira anga ochuluka amachokera kuti. Ndi president amene akumwaza chitukuko kuchokera ku Nsanje kudutsa ku Lilongwe mpaka nokafika ku Karonga mopanda tsankho. Ndi zimene zizi nzoti Amalawi akudzikonda, ndikuti Amalawi akuona kuti muli tsogolo labwino mwa president wathu Dr Lazarus McCarthy Chakwera, moti sichodabwitsa kwambiri kuti kulikonse kumene akupita, kandi ku Blantyre, kandi ku Mzuzu, kandi ku Karonga, kandi ku Nsanje, kandi ku Lilongwe, kandi ku Dowa, Amalawi ochuluka akumtsatira Chakwera. Ndi zinthu zimene mwina mbuyo musizimachitika chifukwa chokuti mwina munthu amakhala ndi otsatira ochuluka mbali imodzi, koma ndi apresident wa zikuoneka poyera kuti Amalawi akukhutira ndi utsogoleri wawo. Padakali pano, a Chimwendo Banda alimbikitsa otsatira chipani cha MCP kuti apitirize kutsatira chipanichi komanso mtsogoleri wawo, ndipo iwo anapempha anthuwa kuti asamamvere zabodza zomwe andale ena akumakhala akufalitsa. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wati apitiriza kupempha maiko olemera kuti akwaniritse malonjezo awo popereka ndalama zothandizira kuthana ndi mavuto omwe akuchitika kamba kakusintha kwa nyengo. Dr Usi amayankhula izi mu mzinda wa Baku mdziko la Azerbaijan pa msonkhano wa zakusintha kwa nyengo. Timothy Kateta ali ndi zambiri mu ripoti ili. Linalinso tsiku lotanganidwa kwambiri kwa Dr Usi, omwe atangofika kumene anatsogolera nthumwi za Malawi pa zokambirana zofunikira kwambiri zokhudza ndi nkhani yakusintha kwa nyengo. Malinga ndi Dr Usi, nthawi yakwana tsopano yoti dziko lonse lapansi, kuphatikizapo maiko olemera, akwaniritse malonjezano awo popereka ndalama ku maiko osauka, omwe cholinga chake ndi kuthana ndi ngozi zomwe zikuchitika kamba ka vuto la kusintha kwa nyengo. Chimodzi chimene Ndalankhula pa msonkhanowu ndikuwauza anzathu amaiko olemera kunena kuti tisayiwale kuti kulankhula mwalankhula kwambiri kuti muthandiza maiko amene akuvutika ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo, koma mpaka na lero zimene zinalonjezedwazo sizinachitike. Ndiye kunali kuwauza chilungamo kuti munalonjeza, sizinachitike, zifukwa zache zikambidwe, chifukwa zifukwa zimene akuperekazo si zifukwa zothandiza kapena zoyenerera kapena zomveka. Ndiye ndikofunika kwambiri kuti boma la Malawi, monga mwa maiko amodzi amene akuvutika kwambiri chifukwa cha kusintha kwa nyengo, kulankhula mwachindunji, mwatchutchutchu, kuti azungu amve kunena kuti sakuchita bwino pomangonena zinthu zimene ku Egypt ananena zomwezo, ku Dubai zomwezo, tili kunonso abwereze zomwezo, kuti ayi, pano musabwereze, ingotipasani. Dr Usi anapitirizanso kufotokoza kuti msonkhano omwe unachitikawu unali ofunikira kwambiri polingalira kuti tsopano kuchitikanso msonkhano waukulu kwambiri mwezi wa mawa wa Novemba, komwe maiko akagwirizane mfundo zina zothandiza kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo lomwe likukhudza kwambiri maiko okwera kumene. Ndiye polankhula nawo zithandiza kuti adziwe kunena kuti sitinabwerere kuno kuzacheza kapena kubwera ngati kuti timati zokopa alendo, iyayi. Sitinabwere kuno ngati ma tourists, tabwera kuno ntchito kuti Amalawi amene akuvutika chifukwa choti zipatala zinapita ndi madzi, kapenanso ulimi unawonongeka, chuma cha boma chinawonongeka, ndiye nkumati tipereka izi, tipereka izi, ziperekedwe chifukwa zili kutero. Ndipo pakadali pano wachiwiri kwa nduna yona za ubale wa dziko la Azerbaijan ndi maiko ena, a Yashin Rafiev, ati msonkhanowu unali ofunikira kwambiri. Malinga ndi a Rafiev, omwenso ndi mkulu wa dziko la Azerbaijan omwe akutsogolera pa zokambirana zolimbana ndi kusintha kwa nyengo, anati agwirizana kwathunthu ndi dziko la Malawi pa nkhani yoti maiko olemera achilimike kwambiri popereka mathandizo ofuna kuchepetsa mavuto omwe akuchitika m'maiko osiyanasiyana kamba ka nkhani imeneyi ya kusintha kwa nyengo. Maso tsopano akhaletu pa msonkhano waukulu kwambiri omwe uchitike mwezi wa mawa otchedwa kuti COP29, komwe atsogoleri ochokera maiko onse pa dziko lapansi adzasonkhane ndi kugwirizana mfundo zothandiza kuti maiko amene akwera kumene azithandizika polimbana ndi nkhani imeneyi ya kusintha kwa nyengo. Timothy Kateta, MBC News, Baku, Azerbaijan. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera watsegulira masewero a golf ku Country Club ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Khwimbi la anthu ku Blantyre linalandira President Chakwera pomwe amafika mu mzindawu. Mabungwe ena omwe si aboma apempha chipani chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kuti chipewe kufalitsa nkhani zopereka mantha pakati pa Amalawi pamene dziko lino likupita ku zisankho chaka chamawa. Popitirira, mabungwe ena omwe si aboma apempha chipani chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kuti chipewe kufalitsa nkhani zopereka mantha pakati pa Amalawi pamene dziko lino likupita ku zisankho chaka chamawa. Pempho liladza kutsatira msonkhano wa olemba nkhani omwe chipanichi chinachititsa, komwe mwa zina anati boma lakanika kupeza fetereza otsika mtengo mu ndondomeko ya AIP. Iwo anatinso chipani cha Malawi Congress, MCP, chikufuna kuti chisankho chisadzayende bwino pogwiritsa ntchito ziphaso zaunzika. Zambiri mulipotire. Polankhula kolemba nkhani ku Lilongwe, mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Peter Mukhito mwa zina anati boma silinapezebe fetereza pansi pa ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP. Iwo anabwerezanso kuti chipani chawo chikufuna kuti ndondomeko yogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika pakalembera wa mavoti a chaka chamawa. Isinthidwe. Uthenga wathu waukulu kwambiri unali ofuna kuwadziwitsa Malawi pa level ya ma corruption imene tafika, kuti zinthu zafika pakuda, chikhulupiriro chatha. Koma ifeyo ngati ifeyo aku opposition tikufuna kuti boma ligwire ntchito imene akanenera kugwira. Poyankhula, mkulu wa bungwe la Forum for National Development, a Fryson Chodzi, anati a DPP apewe kubweretsa mantha pakati pa Amalawi. Ngati pali mavuto, bweretsani umboni wa mavutowo ndi tione kuti tithana nawo bwanji. Koma kuti tinene kuti ayi, ngana chisankho sabwene national ID, nditidziona bwanji kuti awa anakwanitsa zaka 18 mosati Amalawi? Mapeto ake alowera anthu akunja. Nanga tizingolembana kapena kuti kuona nkhope kuti amene mukuoneka inu zaka zanu zakwana? Iya, iuza ID yomweyo ndi nkhani ili panopa. Koma kuti tizipanga chisankho panda national ID, ah, lola ngati sizingati chitiro bwino ifo kulembetsapo pamafunika umboni. Umboni wembemetera ngati Malawi ndi chiphaso chaunzikacho, ndi chiphaso chimene chocho. Ngati pali mavuto amene tikumana nawo, tiye ndithane mavuto, bweretsa umboni poyera. Fa tisamangoyankhule nkhani zikuti ayi, pele kuti zikuonekera. Tiye tibweretse umboni zosokonekerazo, koma sitingapite ku chisankho osagwiritsa chiphaso chaunzika kapena a certain form of identification. Ndi zovuta zimene zozo. Zikakhala nkhani ya fetereza munenayo, masiku 2 atatu akubwerawo tolukale program imene ya president apita kunena kuti akapanga launch ya AIP. Tidakadikira kapanga launch ndi tione alipo palibe fetereza kwasi. Tikhulupirira kuti ngati boma lingatuluka kapanga launch program ya AIP alibe fetereza. Ndipo mlembi wamkulu wa chipani cha MCP, a Richard Chimwendo Banda, ati zomwe akukamba a DPP nzongoonetsa mkwiyo chabe. Chimene chingapangitse kuti masankho asabedwe ndiye ndi khadilo, kuti okavota akhaledi Mmalawi, akhaledi munthu amene ali ndi chaunzika, akhaledi munthu amene tikumudziwa. Ndiye iwo kuchoka chaka cha 2017 pamene anakhazikitsa lamulo ndikulamulira kufika chaka cha 2020, ifeyo ngati otsutsa boma nthawi imeneyo tinavomera, sitinawatsutse. Lero lobwanja afuna kukatsutsana ndi lamulo lawo lomwe anabweretsa lamulo mparliament? Si achipani cha Congress Party, lamulo linabwera ndi chipani cha DPP. Koma ife mu nthawi imeneyo tidavomera lamulo limene lija pozindikira kuti ndi tinachala tokha dziko lonse lapasi osagwiritsa ntchito makhadi. Nayo nduna ya zofalitsa nkhani, a Moses Kunkuyu, anayankhulapo pa nkhaniyi. Ndiye boma lakhala likulengeza kwa Amalawi onse kuti tiyeni mukalembetse, tiyeni mukalembetse. Padakali pano kupitilira 90% kupita 95% ya anthu amene ndi akuluakulu mu dziko la Malawi adalembetsa ndipo ali ndi ziphaso za nzika, kusonyeza kuti Malawi ndi dziko lachitsanzo limene anthu ake analembetsa kwambiri pa ziphaso za nzika. Ndiye lamulo lina lililonse limene linakhazikitsidwa limakasinthidwa kuchokera ku Nyumba ya Malamulo. Kotero ngati ena akufuna kuti lamulo limenelo litasintha kuti tibwerere komakatenga chikalata kwa afumu, anthu asamagwiritse ntchito chiphaso chawo cha nzika, alitengenso lamulolo kubwerera nalo ku Nyumba ya Malamulo. Kumeneko kutsatira ndondomeko zonse ndi kumene amatha kusintha lamulo. Koma padakali pano lamulo limene linakhazikitsidwa movomerezedwa otsutsa boma ndi aboma omwe ndilonena zokuti amene ali ndi chiphaso cha nzika ameneyo ndi amene akalembetsa. Koma izi sizikutanthauza kuti amene chidawatayika sakalembetsa. Pali ndondomeko zimene aliyense amene ataya chiphaso amakhala akuthandizidwa, lakhoza kukatengabe. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre masiku apitawa linakana pempho la chipani chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, mu mulandu omwe DPP imafuna bungwe loyendetsa chisankho la MEC kuti bungweli lisagwiritse ntchito chiphaso cha unzika chokha mukalembera wa chisankho cha chaka chamawa, ponena kuti chipani cha DPP sichinali choyenera kupititsa nkhaniyi ku bwalo la milandu. Blessings Cheleuka, MBC, Blantyre. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lapereka chiletso kwa oweruza mlandu ku bwaloli, a Ken Manda, choletsa loya Alexius Kamangira kupitiriza kulemba nkhani zokhudza kagwiridwe ka ntchito ka Judge Manda pa masamba a mchezo apa intaneti, kuphatikizapo pa Facebook. Kumayambiriro kwa sabatayi, Judge Manda anachenjeza Akamangira kuti awatengera ku bwalo la milandu akapitiriza kulemba zowanyoza pa Facebook. Akamangira kwa sabata tsopano akhala akulemba zokhudza maloya anzawo, kuphatikizapo oweruza milandu ena ku bwalo la milandu lalikulu, powanena kuti ndi akatangale, mwa zina. Unduna wa zantchito za migodi wati kampani ziwiri za migodi ndi zomwe zavomereza kuyika masheya ake pa msika wa masheya kuno ku Malawi. Nduna ya zamigodi, a Monica Chang'anamuno, yanena izi pa msonkhano odziwitsa anthu ogwira ntchito mboma. Ndondomeko zomwe angatsate pogula masheya. A Chang'anamuno atsindika kuti kubwera kwa makampani a migodi pa msika wa Malawi Stock Exchange kupereka mwayi kwa anthu mdziko muno kukhala ndi mwayi okhala ndi umwini wa kampanizi. Tili ndi zambiri mlipoti ili la Trust Office. Maphunziro a tsiku limodzi a momwe anthu angagulire masheya pa msika wa Stock Exchange adatsindika momwe anthu mdziko muno, kuphatikizapo kugwira ntchito mboma, angachulukitsire chuma chawo komanso kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino kuzera pa msikawu. Nduna yoona ntchito za migodi a Monica Chang'anamuno atsindika kuti msika wa masheya wa Stock Exchange ndi okhawo omwe waonetsa kuti uli ndi kuthekera kochulukitsa chuma, choncho nkofunika kuti anthu atengerepo mwayi poyika ndalama zawo pa msikawu. Boma la Malawi limene likutsogolera pano motsogozedwa ndi President athu Dr Lazarus McCarthy Chakwera akukamba zona kuti anthufe tisasiyane, titukuke pamodzi. Kutukuka kwake nkumene kukuona kuti anthu azitha kugula masheya ku makampani osiyanasiyana amene alipo. Alipo anzathu amene agulagula ku makampani osiyanasiyana, lero akuchitira umboni za zimene zachitika pa moyo wawo. Ndipo mlembi wa bungwe la anthu omwe adagula masheya la Shareholders Association of Listed Companies, Misaliko, wati nkofunika kusintha kaganizidwe ka Amalawi ponena kuti msika wa Stock Exchange si msika wa anthu olemera koma msika wa aliyense. Eni ake ife Amalawi sitinabweza kupanga nawo participate pa msika. Ochepa okha tikeza amatenga ngongole zotchipa zikumagula ma shares, ambiri sitinapanga nawo participate kachifukwa chani? So ndichisoni, komano mwina nthawi yakwana. Ena amanena kuti munake chifukwa kuti palibe pamene anema pachulu tunena kuti ndapanga ndalama. Apa pano Amalawi have got no excuse. Ife we are crucifying ourselves, tunena kuti ife tapanga ndalama. Msika wa Malawi Stock Exchange udakhazikitsidwa mchaka cha 1996 pomwe kampani ya Nico idakhala yoyamba kubwera pa msikawu. Kubwera kwa kampani zina ziwiri zowonjezera komanso ena anayi omwe akuyembekezeka kufika pa msikawu kuchulukitsa chiwerengero cha makampani a pa msikawu kuchoka pa 16 padakali pano ndi kufika pa makampani 22. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la Tilitonse Foundation lapempha boma kuti likhazikitse lamulo lomwe liziunika fetereza yemwe anthu akupanga okha kuti alimi azipindula. Mkulu wa bungweli, Robert White, ayankhula izi pa zokambirana zomwe mabungwe omwe si aboma mu mzinda wa Blantyre akhala akuchita. Secret Segula wadza ndi zambiri mulipoti ili. Dziko la Malawi limadalira ulimi ndipo kuti likhale ndi chakudya chochuluka, boma likukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana pofuna kuti izi zitheke. Pa tsiku lomaliza la zokambirana za masiku atatu, mabungwewa akambirana njira zomwe zingathandize kukweza ntchito za ulimi zomwe zingathandize kuti dziko lino lipeze chakudya chochuluka. Malingana ndi mkulu wa bungwe la Tilitonse Foundation, a Robert White, chinthu china chimene amafuna kwambiri pa ulimi ndi fetereza ndipo chifukwa fetereza yemwe anthu akupanga okha wachuluka, iwo ati pakufunika pakhale ndondomeko ndi malamulo oti azitsatidwa kuti alimi azipindula. Tikapita ku organic farming, imenenso imabweretsa zipatso zambiri, mwachitsanzo ku nkhani ya matenda imatithandiza, komanso ku nkhani yakuti anthu akumudzi akhoza kukwaniritsa bwinobwino kugwiritsa ntchito organic fertilizer, zimatithandiza kwambiri. Tsopano chimene tikuyeneka kupanga nchokuti tikhale ndithu ndi ndondomeko yakuti fertilizer amene tikuchoka mwa anthu amene tikuti organic fertilizer azikhala regulated, chifukwa chokuti chimene chikuchuluka nchokuti wina aliyense angopanga fertilizer amene akuganizira, chimene chikupititsa patsogolo chinyengo. Mkulu wa bungwe la Kongoma, a Ronald Mtonga, ati msonkhanowu wathandiza kuti mabungwewa apeze njira zothananirana ndi ena mwa mavuto omwe amapezeka ku ulimi. Chimene tikuyang'anira nchoti kodi chifukwa chani chakudya chikusowa m'Malawi muno? Pali policy gap imene ikusokoneza zimenezi. Kodi ngati mabungwe amene sali aboma akuthandiza boma kuti likhale ndi chitukuko cha zakudya, kodi angathandize bwanji? Ndikufuna tiyang'ane zimenezozo. Tikapanga limenezo, tipanga ripoti imene tithandize kuti tikakambirane ndi abomawo. Mayi Ivy Chauya ndi mlangizi wamkulu woona chitukuko chokhudza anthu ku National Planning Commission ndipo ati pakufunika kuti zokambiranazi zipitirire pakati pa boma ndi mabungwe kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Ndondomekozi zitha kukhala sizikugwirizana, komano a National Planning Commission tinayika ndandanda onena kuti Tonse tigwirire ntchito limodzi pokwaniritsa masomphenya amene wa Malawi 2063. So tinapanga ma ndondomeko ya ma pillars ndi ma enablers a vision aja kuti akhale ngati magulu magulu amene timaona mbuyo timakamba za ma sector working group. So pillar iliyonse olo enabler iliyonse ya vision ili ndi timati coordination group. Mwambo wa chaka chino okumbukira mabungwe omwe si aboma uchitika pa 16 mwezi uno mzinda wa Blantyre. Secret Segula, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yagonja pa masewero ake a timu ya Senegal ndi zigoli 4 kwa du, masewero amu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON. Masewerowa anaseweredwa ku Dakar ku Senegal. Masewero achibwereza adzaseweredwa Lachiwiri sabata yamawa pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Chakwera watsegulira masewero a golf ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Khwimbi la anthu ku Blantyre linalandira President Chakwera pomwe amafika mu mzindawu dzulo. Ndipo mabungwe ena omwe si aboma apempha chipani chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kuti chipewe kufalitsa nkhani zopereka mantha pakati pa Amalawi pamene dziko lino likupita ku zisankho chaka chamawa. Munali ndine Blessings Cheleuka. Mwakoma nonse.